Dibawa balik lagi Pak Malik, Pak Malik, Pak Malik, Pak Malik. Tolong, tolong. Saya tali putus-putus talinya, aduh sayang Bang Birun Bang Gana. Tolong. Kalau yang saya cari-cari memang Bos Jahat, udah kayak permen. Bos Bonang, RT Panjang. Saya bila Mana nih? Yang baik hati budinya. Jatuh di kasih pedang berwayang. Mana nih yang punya kamera? Kalau jatuh di kongsi, aduh sayang di jambang RT Panjang. Mana di yang punya kamera? Siapa bilang aduh sayang? Siapalah bilang memang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang, kalau siang dan malam aduh sayang terbayang-bayang. Oke, dan tentunya terima kasih dengan irama-irama nada-nada Betawi atau lagu khas Betawi tempo dulu. Terima kasih yang sudah berbagi bunga-bunga surgawinya. Terbikit buat Bapak RW Yasin yang punya kawasan bambu larangan. Terima kasih buat Ayah Bonar yang punya semanan. Makasih buat genap jajaran panitia. Itu keluarga besar Bapak RT Pangkat dan kawan-kawan. Terima kasih yang punya rombongan kawasan bunga mekar. Sedikit spesial buat teman-teman dari PJ Marun serombongan, ada Mandor Dani yang punya kampung pinggir rawa, dan juga buat orang tua saya, guru saya, ada Bang Herman Kupra yang punya kawasan BSD Bumi Serpong Damai. Dan juga terbingkis buat Bang Ajis yang punya Banjarwijaya. Buat Bang Haji Mandor yang punya Kelayaban Gondrong, terima kasih. Dan juga terima kasih Bapak RT Gatet yang punya Betung Bersatu atas 2, 3, 4 atau Ji Samsu. Ya, ya. Bersama rombongan Lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya akan hadir kembali di kawasan Pedongkelan pada tanggal 29 Agustus di 2026. Begitu, bodong. Betul. Nanti pada tanggal 19 September Ya. Pusaka Kembang Jaya hadir di Bunga Mekar. Di Bunga Mekar. Tanggal 3 Oktober di kawasan Kampung Kelapa. Kampung Kelapa. Itu informasi. Iya. Insya Allah nanti akan hadir di kawasan Setu Danau Cipondo. Danau Cipondo. Insya Allah ya. Ya pokoknya. Buat Abang Ako yang punya keluarga Putra Bani. Benar. Jos. Nggak bahaya. Acak Dor juga yang punya belakang. Iya. Ya, buat semua-semua. Bodong, kalau tadi irama-irama tembang-tembang lagu khas Betawi tempo dulu. Betul. Meningkat lagu acara selanjutnya dengan irama dari remaja untuk remaja, irama-irama nada-nada dangdut. Betul. Ya, makasih buat keluarga besar Intisari Bersatu sudah hadir serombong atau hore. Ya. Ada Bang Broh dan kawan-kawan, ada Bang Roy. Ada Bang Buyung. Bang Buyung dan kawan-kawan, terima kasih. Betul. Ya, pokoknya kita meriah. Meriahkan HUT RI yang ke-81 tahun. Ya. 2026. Nanti kita nge-MC nggak berdua, melainkan bertiga, ada teman kita Bang Dulo, guru saya, senior saya. Ya. Ya. Baik, hadirin segenap warga Gang Makam dan Sekenanya. Pak Kojan. Ya. Pak Kojan dan sekenanya Gang Makam semua Bang Ajis. Terima kasih. Buat Bapak Jimaan yang punya kampung kosong. Bapak Jimaan ada sebelah kanan tadi. Ada sebelah kanan. Biasanya kemarin ya, lagi di sana beli gua rokok, ini mah belum. Eh, belum. Iya, ntar dia mah ntar gak udah ngerogoh. Bapak Jimaan saya nih ada di atas panggung doli nih. Iya. Iya, bodoh ngomong nggak ngerokok jangan dibeliin. Ya, saya mau mentahnya beda. Suwe buat si JM bersatu, JM bersatu, JM bersatu, komando oleh Bang Roy. Ada Bos Empong yang dari Poris Alpitro. Ada. Ada Bapak RT Riki yang punya kawasan Poris Alpitro. Ya. Yang punya BGS Musik. Ya, yang punya BGS Musik. Ada Bang Bagus juga spesial di sana. Ya, Bang Bagus juga. Ya. Terima kasih semua-semua, segenap jajaran panitia. Betul. Karena ini hari acara dari kita untuk kita. Benar. Baik, hadirin. Iya. Dan tentunya kita perkenalkan artis-artis yang cukup muda-muda, baru keluar dari SMP. Ya. Oh ya, sekolah di SMP semua ini. Ya. Ayo, Ya. al artis Pusaka Kembang Jaya. Perkenalkan. Pusaka Kembang Jaya bersama Libeo Production di sana. Dasar yang racun, baru kenal ngajak tidur, ngomong gak sopan santun. Aku ayam kampung, kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Bapak Yasin, asik. Bapak Yasin. Mulutku mengemot, matanya melotot. Lihat body semok, pikiranmu jorok. Mentong-mentong kokai, aku dianggap jablay. Emang iya tah? Dasar koboi kucai, ngajak check in dan santai. Sorry, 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 yeah. Jangan remehkan aku. Sorry, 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 dah. Aku bukan cewek murahan. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak tidur, ngomong gak sopan santun. Kau aku ayam kampung, kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hey, hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Gombang Jaya, asik. Bang Jos, yang punya Putra Bani. Mulutku mengemot, matanya melotot. Lihat body montok, pikiranmu jorok. Emang iya. Mentang-mentang kokai, aku dianggap jablay. Dasar koboi kucai, ngajak check in dan santai. Sorry, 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 Jack. Aku bukan cewek murahan. Sorry, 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 bang. Murahan. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak ke tidur, ngomong gak sopan. kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hey, hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hey, kau tak tahu malu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Dul, masuk Dul. Masuk kemana? Ke depan. Ya masuk mah ke dalam. Oh iya. Dasar mana Bang Ojos? Mana? Bang Ojos. Masuk Bang ke dalam Ojos. Ya. Ada Bang Ajis. Terima kasih Bang Ajis tuh, alhamdulillah. Yang punya Iya. Banjar Wijaya. Ada Spesial siapa juga. lagi dong? Hah? Itu siapa Oh, itu? Bang Ojos. Bang Ojos. Yang punya dia pimpinan Lenong juga Bang Ojos. Oh itu. Orangnya ganteng keren Bapak Suryadi yang lagi pelagat-pelaget ayah. Bujuk. Ada bajak Bapak Jimaan. Buat seluruh jajaran panitia Dul. Iya. Di bawah komando Bapak RT Panjang. Bapak RT Panjang, ada Pak Bapak RT Didi. Ada Pak RT Mai. Pak RT Mai. Siapa Pak RT lagi? Awang juga ada. Oh pokoknya berapa RT ini dong? Ada satu kelurahan ada 12 RT. Satu kelurahan 12 RT. Satu RW berapa RT dong? Nah, makanya lu tanya aja, lu pikirin aja deh dah. Lah gua mikirin lah. Ada Bos Empong juga di sana ya, spesial juga buat para pengunjung, buat para penonton yang udah hadir. Kita goyang bareng, kita nandak bareng bersama Pusaka Lenong Kembang Jaya. Terbalik bodong. Oh salah, terbalik. Apa itu? Lenong Pusaka Kembang Jaya. Gua kadang-kadang kalau kagak dibalik orang dibalikin meledul. Emang lu mah kadang-kadang begitu sih. Bapak Jimaan. Ya. Ada juga di sana buat Bapak RT Risab yang punya kunciran. Ada juga di sana ada Bapak Sitem yang punya bunga mekar. Iya. Ada Bos Joyo. Ya, ya lu udah pada nibo, udah pada kumpul Dul. Alhamdulillah. Enak banget si Doli istirahat Dul. Iya. Gantian. Ayo yang punya request bodong. Ya. Ini karena kembang-kembang, kalau tadi kembang-kembang tempo dulu. Iya. Kalau ini tempo sekarang. Tembang apa kembang dong, kalau ngomong yang beneran dikit Yang ngapa? beneran dikit. Dul, yuk. Yuk. Langsung kita berangkatin lagi. Satu penampilan artis pendukung. Tanya Dul. Siapa? Ya lu siapa aja maunya lu dah. Nah. Ya. Yuk, kali ini hadir bersama Minul. Yuk. Ayo. Minul. Ya nggak apa-apa Nul. Ya. Ada Bang Roy Senang juga buat Bang Boyong. Spesial buat Bos Ojos. Bang Ojos. Ada Bos Kijung. Deritaku, tangismu juga tangisku. Deritaku, deritaku. Op, op, op. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Enggak kurang ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oh, banyak Nol yang jawab. Iya, Nol. banyak ya. Ada 2.000 Maya. Ada 13.500 Nol. Sering 2.000 sebenarnya banyak sih. Iya, ntar yang jawab pada nyawer semua Nol. Iya, mana besok bayar motor. Ya, lo kamu kayak kata bayar motor. Iya, tuh gimana, Bang? Ya pokoknya tenang-tenang aja Nol, ntar ada yang kasihan sama lo dah. Kasihan. Kok Iya. kasihan sih? Ya kasihan buat nyawer Ini yang senyumnya manis, ayo di samping ini saha ieu. Yang mana? Itu loh. Ah, itu Bang Munir. Bang Munir. Iya, yang punya kelayaban gondrong. Kelayaban gondrong. Kelayapan gondrong. Iya. Kirain yang kelayapan mah orang doang, Bang. Nah, itu bang bukannya orang dia. Si gondrong siapa? Itu kelayaban gondrong kampungnya. Oh, kampungnya. Iya. Berarti kelayapan semua orangnya ya. Iya. Heeh. Tanya Nol lagunya apa Nol? Ini adik-adik yang adik-adik bukan si Silo soalnya. Oh, bukan. Empok-empok Nol. Ya elah. Itu bukan adik-adik. Bang, Silo bang. Silo. Silo. Emang kalau ngelihat yang di sini mau itu ada Bos Jack yang punya Bos soto Jack. nol. Yang Iya. punya soto. Iya. Iya. Nyawer lah pakai soto mah nggak apa-apa. Agak apa tiga mangkok kenyang nol. Iya. Iya kali ini spesial ya buat semua-muanya aja tanpa terkecuali ya. Buat RT Panjang juga di sana. Ada bos burung juga ya. Ada di bos sana. burung, bos kuci. Bos kuci. Ada bos empong nol. Ya pokoknya spesial ya buat yang ada di sini, buat yang ada di rumah juga. Dan setia selalu bersama Ali Bewok Production di sana ya. Nyawer, udah gue sebutin gak. Buat RT RW setempat. Bapak sini. Ku kenang dan takkan ku lupa namamu dalam lubuk hatiku, namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan, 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 kenangan. RT Panjang, Bos Baron, mana dia? Oh, nggak ada. Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan takdir kita. Sulit aku mencari penggantimu, walau berjuta yang datang menggoda. Ku kenang dan takkan ku lupa Bang Surya. namamu dalam lubuk hatiku, namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan, kenangan, kenangan. RT Panjang. Ada bos burung nih. Bos burung, Ada bos Uci. Bos Uci, Pak Haji Maan yang punya kampung kosong. Pak Haji yang punya kampung kosong. Iya. Siapa lagi bang? Pokoknya di depan sana ada Baba Suryadi, Bapak Suryadi. Baba Jina Ali Neng. Ya. Oh, ada di belakang. Bapak Haji, Sebelah sini, Bang. Bunda. Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan takdir kita. Sulit aku mencari penggantimu, walau berjuta yang datang menggoda. Pusaka Kembang Jaya. Ada Dengan Bos Bapak Kijo yang punya kawasan Bakrang. Bos siapa ini? Buat Bapak Bos Ama. Bos Ama. Warga Pasar Sikut Kurpa, Pondok Bahan. Bos Ama. Yo. Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan Takdir kita sulit aku mencari penggantimu, walau sejuta yang datang menggoda. Ku kenal dan takkan ku lupa namamu dalam lubuk hatiku. Bersama namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan, kenangan, kenangan. Oh bersama. Pusaka Kembang Jaya Ali Bewa. Asik. Opas Ama. Bos Ama. Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan Takdir kita sulit aku mencari penggantimu, walau berjuta yang datang menggoda. Bos Ama. Ku kenang dan takkan Ku lupa namamu dalam lubuk hatiku. Namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan Bos Aman. Kenangan Bos Aman. Asik. Oh Bos Aman. Oh Bos Aman. Oh Bos Aman. Pusaka Kembang Jaya. Bos Aman. Sika. Sesungguhnya ku tak mampu berpisah, namun sudah catatan takdir kita sulit aku mencari penggantimu, walau sejuta yang datang menggoda. Bos Aman. Ku kenang dan takkan Ku lupa namamu dalam lubuk hatiku. Nama. Ku kenang dan takkan ku lupa namamu dalam lubuk hatiku. Namamu di dalam hidupku mempunyai arti tersendiri. Kenangan, kenangan namamu ku kenang. Terima kasih buat Bos Aman. Ayah Bos Amang. Ayah Bos Amang, Bang Dol. Yang punya mana dong, lu kenal? Iya. Ah, Yang punya mana? Yang punya mana? Gua nanya sama lu tuh. Yeah. Di Pansue lu mah. Atau lu orang sini. Ini. Ya, tadi ada Baba Gana yang punya keluarga besar Jurus Sikuntur Pak yang punya Pondok Bahar udah nyampe. Pondok Bahar itu gorong-gorong. Lah iya, situ belah situ. Lah gua mau tau gorong-gorong, Dol. Tahu? Enggak. Nggak tahu. Ya terus siapa lagi, Dong Dong? Iya, Dol Dol, tadi ada Bapak Haji Maan ngasih sesuatu sama kita. Lah yang tadi itu. Iya. Yang punya kampung kosong ya? Betul. Makasih Bapak Haji. Iya, yang punya, dia punya lenong juga, Dol. Punya lenong juga? Iya, zaman tempo dulu lenongnya. Berarti panjangnya elu dong. Oh, sih. Iya. Suwe bada ya. Ya, ah. PRT Panjang juga makasih yang udah ngundang kita nih. RT Panjang ada di samping, Dol. Kamu tahu depannya panitia juga. Di sono mah ada Bapak RT Mai. RT Mai. Ada Pak RT Didi. Ada. Ada Pak RT Awang. Ada. Ngomong-ngomong Bang Jack lagi nyilem, Dol. Bang Jack kemana? Tuh lagi nyilem di depan. Buset, Bang Jack yang punya soto. Iya. Ya, biar berkah. Amin. Ya, pokoknya kalau pengen makan soto Betawi ke situ aja. Betul. Koordinator kita. Koordinator. Ya, ada keluarga besar Putra Bandi. Putra Bapak Bandi. Rewe Yasin, rombongan yang punya Bambu Larangan. Oh, Bambu Larangan, Bapak Rewe Yasin. Kampung gua, Bos Kohar. Ya, ngelihat Kohar ngelihat tuh. Ada Bos Empong, Bapak RT Riki yang punya BGS Musik. BGS Musik, grup mana tuh? No Poris, Nah, Alfitro. Belum ngajak gua jadi gua nggak kenal ya. Oh, kagak kenal? Nggak kenal. Kalau ngajak lu kenal. Iya dulu ya, kalau belum ngajak nggak kenal kita. Iya. Ada Bos Uci, Dol. Ada. Ada Bos Burung. Ada. Ada Bang Bogel juga yang punya kawasan Bang Joy, Bang Salam. Ya. Udah pada dari tadi katanya pengen disebut-sebutin, Dol, Ya. dia mau naik. Bapak saya juga terima kasih ya, biar Makasih berkah panjang Bapak. umur. Biar Ya. sehat, banyak rezeki, panjang umur ya, Mbak. Amin. Ayo, Dol. Ayo. Singkat langsung. JJ. Yo, dua rekan artis kali ini. Apa? Alma bareng Selvi bersama Pusaka Embang Jaya. Jaya. JM Big Band. Welcome to Sebetewe. Nih. Judi, Judi, meracuni keimanan. Judi, Judi, meracuni keimanan. Bohong, bohong, kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong, bohong, kalaupun kau kalah, itu awal dari kemiskinan. Judi. Tot. Oke, sebelumnya saya ucapkan selamat malam ya buat semua-semua yang ganteng-ganteng, yang cantik-cantik ya. Disenggol-senggol juga buat Pak RT, buat Pak RW. Di depan ada Pak RT Johan. Yang punya wilayah ya. Ada grup kupu-kupu beracun. Ada. Sampai masih ada nggak yang mana dia? Buat pasukan Peci Marun. Buat ayah Ada. Jena, Buat yang Pak RW punya Yasin. komisi beracun. Ada Ayah Suryadi. Yang punya RK Musik, Bos Yardi. Ada. Ada. Bos Suryadi, yang punya Lagunya samping apa ya. nih bos? Lagunya bos. Susunya nih. Bang RT Muhammad. Bang Jack, punya lagu nggak Bang Jack? Ya elah. Mati. Tung tung. Hah? Tanjung Perak. Hah? Tanda merah. Tanda merah. Tanda merah katanya. Si koboi, koboi minta tanda merah koboi. Oke. Asih buat kupu-kupu beracun yang punya depan ya. Naik ya, masih ada nggak sih? Ada. Ngacung, ngacung apa kalau masih ada? Buat Bos Marom. Asih buat Ayah Suryadi. Buat Abah Haji Salim yang punya depan Kakak, ya. Kakak, mau kalau dong. nyanyi jangan bawa-bawa laki, Ya Kak. ilah. Aa, kata mama juga diem dulu di rumah, mama lagi nyari duit. Ya ilah ilallah. Pak naik, Pak, naik sini, Pak. Ini sayang, sini sayang. Lakinya setia ya. Setia. Sampai habis ya, Aa, mama tungguin ya. Sampai habis ya, nurut. Nang diem di situ ya. Asih buat Pak RT Panjang, Pak RT Main yang punya kawasan ya. Asih buat kupu-kupu beracun yang punya depan. Pak RT Johan. Buat yang punya RK. Koko Kohar, Mama Rini, Cipani. Koko Sri, yang di depan ya. Melihat tanda merah. Bye, bye. Oh ya. Turunin satu. Tanda merah itu, oh membakar hatiku. Bekas bibir itu Asih buat kupu-kupu membuatku beracun. bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Ayah siapa namanya ayah? Ayah siapa namanya? Bos Riyadi, Ayah Saleh. RT Maman, Barwe Yasin, Asih buat apa Cina? Barwe Yasin. Hey. Selain diriku, adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa? Pak RT Yasin. Pak RT Muhammad. Asih Pak RT Muhammad. Selain diriku, Pak RT Muhammad. Adakah orang lain selain diriku? Pak RT Muhammad. Katakan siapa? Tanda merah itu, oh membakar hatiku. Bekas di lehermu membuatku bertanya, cupangan siapa, entah janda yang mana. Bapak Muhammad, naik Bapak. Say. Reasin Bang Dulo, Bang Wali. Asik, Goyang. asik. Selain Partai Panjang. Adakah cinta lain selain cintaku? Bang Dulo, Bila ada, katakan siapa? Partai Muhammad. Pak Suryadi. Asik. Adakah orang lain? Dapat Muhammad. Selain diri, Ayah. adakah cinta lain selain cintaku? Naik sini ayah. Apabila ada, katakan Ayah, sini naik. Ayah siapa namanya? Ayah? Tanda merah itu, Asih buat ayah. oh membakar hatiku. Bekas bibir Ayah. itu, Cici, Cici bertanya, Abdullah. Asih buat kupu-kupu beracun yang di depan. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, Bos Suryadi, katakan ayah milik. Asih ayah. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan Oh iya. apa yang milik. Asih ayah. Tanda merah itu, oh membakar hatiku. Bekas bibir itu masih ayah milik, membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Ayah Amar, buat Ayah Amar, Kasih ayah. Ayah Abdullah Alik. Ayah Amar, Ayah Abdullah bin Alik. RT Muhammad, Siapa? Pak Haji Ali. Oh, Pak Haji. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, ayah milik, katakan. Si ayah Abdullah. Adakah orang lain selain ayah milik? Adakah cinta Cabut ayah. selain cintaku? Apabila ada, ayah Amar, batang dua. Tanda merah Kasih ayah itu, oh membakar hatiku. Asih buat ayah. Bekas cumpanganmu Ayah Ipan. Aku bertanya, apakah Kasih ayah Pepe. Naik atuh naik. Ayah Pepe. Hei. Bentar ya, Bang. Bentar ya, Bang. Asih ayah Pepe. Ayah Pepe. Ayah Pepe, ayah Ipan kemana ya Ipan? Oh, makasih ayah. Hei. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, Ayah Suryadi, katakan siapa? Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan ayah Suryadi. Cabut ayah. Tanda merah itu, Kasih ayah Suryadi. membakar hatiku. Bekas di leher Ayah Suryadi. nyata bekas kecupan, Mando rasa. kecupan mesra. Ayah Suryadi. Entah dari Asik. siapa. Hei. Ayah Abdullah. Asih buat ayah Abdullah. Oh, no, ayah siapa no? Mama Rasa. Bapak dari Yasin. Ayah Amar. Orang lain selain diriku, adakah cinta lain selain cintaku? Cabut ayah, cabut ayah. Bekas bibir itu membuatku. Ayo, Bapak, ntar majuan dikit, majuan jatuh. Ayah Suryadi. Mengkhianati cinta. Asik, asik. Wah ilah. Awet muda begini mah dah. Ayah Suryadi. Ayah Suryadi. Adakah orang lain selain ayah Abdullah? Adakah selain diriku? Apabila ada ayah Dullah, di mana ayah Dullah? Ayah Suryadi. Ayah Dullah. Adakah orang lain selain ayah Suryadi? Adakah cinta lain? Apabila ada, katakan ayah Suryadi. Tanda merah itu, oh membakar hati. Bekas bibir itu Ayah Dullah. Oh iya. membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati? Ayah balik. Ayah. Ayah. Ayah Muhammad mana ayah Muhammad? Ayah Dullah. Ayah. Masih buat ayah Dullah. Adakah orang lain selain ayah Dullah? Adakah cinta lain selain cintanya? Apabila ada, katakan siapa ya Dullah? Banyakan makan soto Bang Jack. Adakah Lain selain diri, ayah Dullah? adakah cinta lain selain cintaku? Asih ayah Dullah. Ada, Apa sih dikerikin ayah tuh pada merah tuh? siapa tanda merah Oh, iya. ini? Oh membakar hatiku. Bekas bibir itu membuatku curiga. Mandorasan. Apakah ayah punya istri yang baru? Ayah Dullah. Asih ayah Dullah. Bapak Haji Salim. Bos Jack yang punya soto tahu. Adakah orang lain Selain ayah Kembang Jaya, Ali Bewok Production. Tarik sayang. Orang lain selain diriku, orang lain selain cintaku. Apabila ada, katakan siapa. Asik. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa. Tanda merah itu, oh, membakar hatiku. Bekas bibir itu membuatku bertanya, apakah engkau pengkhianat cinta? Pusaka Kembang Jaya. Ayo dulu. Adakah orang lain selain emakku? Adakah cinta lain selain mamaku? Apabila ada, katakan siapa. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain Apabila ada, katakan siapa. Tanda merah itu, oh, membakar hatiku. Bekas bibir itu membuatku bertanya, tarik ayah, apakah engkau mengkhianati Bang Suryadi. Lagi. Ayo ma. Kepatil Dedek juga baru pasti dapet ban. Bandung. Dedek baru dapet ban nih ayah. Kepatil ya. Ayah, ayah, ayah. Tarik ayah. Ya ma. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan Oh, ya. siapa. Ayah ma. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan Ayah ma. siapa. Tanda merah itu, oh, membakar hatiku. Bekas bibir itu membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Ayah ama. Asik. Ayah ma. Asik. Pusaka Kembang Jaya, Ali Bel Production. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa. Orang, makasih. Adakah orang lain selain Ya. Why? Ngapa lo? Adakah orang lain Terus selain Bang Doli? kata lo. Kata gua. Baba Amang makasih biar berkah panjang umur, biar berangkat umroh tahun depan. Amin. Emang yang nyawer saya doain. Amin. Begitu Dul. Ya puguh. Iya. Iya, Bapak Suryadi juga. no. Bapak Suryadi yang punya Gang Ambon. Heeh. Terus ada Bapak RT Panjang serombongan. RT Panjang yang punya kawasan Buat tentunya. rombongan Kampung Kosong serombongan. Pak RT Yasin punya Bangbu Larangan. Yang punya Beserta Bambu rombongan, Larangan. rombongan Piki Marun juga udah hadir. Kampungan lu ya dalam Bambu Larangan. Satu kampungan gua so. Jauh jasa. Ya, ada Bang Ajis yang punya Banjar Wijaya. Iya. Terus warga Basara PMK ada Bang Emon SK udah nyampe. Mana dia orangnya? Ya, ada Bos Noeng yang punya IS. Indes SS. Kalau ngomong jangan pakai diputus-putus, ngapa? Lemiknya, bro. Ya. Ayo, apa Bang? Iya, ntar Iya. panjaklah kepada dangdang dulu. Ada juga yang punya kawasan Perigi Baru, Bang Maol. Ah, udah nyampe yang punya Udah. Perigi Baru. Udah nyampe. Iya, wah, pokoknya teman-teman panitia yang punya Gang Makam, Betul. yang punya Bunga Makar Ayah Joyo, Ada Ayah Joyo. Bos Jardi yang punya RK Musik, yang punya Meruya. Oh, punya kawasan Meruya? Lu tahu? Belum. Belum diajak soalnya lu. Makanya. Lah iya, pokoknya buat empok-empok kita yang nungguin lenong, ya, Iya. ntar sabar dulu, panjak ke dandan dulu. Bos Jack. Hah? Bos Jack. Bos Jack yang punya bandar soto. Iya. Ya, Bos Jack biar berkah panjang umur ya, Lu mama tadi saya. makan soto? Makan keduman gua. Gua mah kagak. Maka agak orang keduman lu. Ibu gua. Ya, Pusaka Kembang Jaya, GC, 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 gerak cepat, singkatan Ya. waktu, Durasi. durasi. Ice sama siapa? Sama ini, Ade. Ade Nur. Nar Nur mana sih? Nur yang mana sih? Salah, kalau kembar. Tuh yang putih Nur. Siapa sih namanya dia? Oh, Cini nani. Lesti, Ayo, Doli. Ayo kali ini bareng Cici bersama Cini nyanyi Cini. Bos Jardi, Intisari Bersatu. Iya. Ya, yang punya Gang Makam. Ya dihabisin aja. Jalan menuju Roma. Ayo, kali ini saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya masih terbingkis selalu ya yang punya depan sana, buat Bapak RT Panjang juga. Ya masih buat terbingkis buat semua-semua yang punya Cengkareng, yang punya samping kiri, samping kanan. Ya, spesial juga buat Bunda Ratna ya. Buat Bunda Ratna. Iya, berita panggilan buat wakil pimpinan. Iya, masih. Diharap naik ke atas panggung. Buat Ayah Muhammad. Dewan Mai. Ya. Bos Edi. Ya masih buat Bang Rapat. Biru. Bang Hari. Iya, buat Bapak Muhammad, Bapak Ari, Pak RW Yasin. Apa? Iya masih buat Ayah Jenal Kumis yang punya Cipondo sana. Buat Bunda Ratna. Bang Suryadi, Bang Erwin. Buat Bunda. Mana mungkin kapal sampai ke tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Ya masih buat kayak Muhammad. Tajamnya karang laut merah tak mungkin akan mempersatukan cinta. Aku pun tahu kau takkan bisa Mana goyangnya? mencintaiku seutuhnya. Bunda Ratna. Berulang kali ku Asik. Kali ku ingatkan, andainya dirimu berdusta, Ya masih ya buat Bang Haji. andainya dirimu bicara, melempar batu Buat ayah. setangan. Asik. Setajam karang kau bicara. Buat ayah Muhammad. Bunda Ratna. Mana mungkin kapal sampai ke tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Bang Ejos. Tajamnya karang jauhnya Bang Suryadi. tak mungkin akan mempersatukan cinta. Ya masih buat Haji ya. Maruf Koper. Aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku seutuhnya. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku maafkan, andainya dirimu bicara, Oh ya. andainya dirimu berdusta, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Ya masih buat Bunda Ratna. Ya masih buat Bunda Ratna. Buat ayah Muhammad. Ya masih buat ayah Muhammad. Bang Dirun. Mana mungkin kapal sampai ke tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Tajamnya karang jauhnya laut merah Oh ya. Bang Suryadi. akan mempersatukan cinta. Mana Bang Suryadi ya? Bang Haji Maruf Koper. Kau tak Yang mana orangnya, Bang? bisa Yang mana? mencintaiku seutuhnya. Berulang kali ku katakan. Jamnya karang jamnya. Makasih Bang Haji. Untuk mencapai bahagia. Aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku seutuhnya. Bunda Ratna. Berapa kali ku katakan bunda, berapa kali ku ingatkan. Hanya dirimu berdusta. Pandainya dirimu bicara, melempar batu sembunyi tangan. Setajam karang kau bicara. Iya. Iya, spesial ya lagunya buat yang punya depan sana. Ayo Muhammad, Era Yasin. Iya Mas ya. Disabar dulu, sabar. Weh lenong, entah weh lenong pada budal. Udah beres belum? Udah beres belum? Dan Iya dulu ya Bang ya. baru sebelah-sebelah. Iya, satu lagu lagi lenong nih Bang. Ya kali ini untuk lagu pamungkas ya. Iya lagu pamungkas. Pamungkas. Oh belum. Oh belum tuh Oh, katanya belum. Kata serimpinannya belum. Iya terakhir ini. Ah. Ansel main di sini diteriakin lenong mulu udah. Iya lagu pamungkas ya. Ya kali ini untuk lagu pamungkas. Camelia, Camelia, Ya masih buat yang punya lagu. Camelia, Camelia. Bang Erwin. Diammu, diamku, sinangmu juga kesinanganmu. Camelia, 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 Camelia. Iya, makasih. Nah, Makasih ya, lenong Bu. nih. Ntar gue dikeroyok lagi kelamaan. Oke baik, terima kasih buat pecinta-pecinta irama-irama nada-nada dangdut. Terima kasih buat yang sudah berbagi bunga-bunga surgawinya. Makasih buat Bapak RW Yasin, Bapak RT Panjang serombongan, buat Bapak Paul yang punya kawasan Meruya. Terima kasih buat yang punya kawasan Bunga Mekar. Terima kasih buat yang punya kawasan Kampung Kosong. Dan juga terima kasih yang punya kawasan Gang Makam. Terima kasih buat yang punya kawasan Kunciran. Terima kasih buat yang punya kawasan Pondok Jagung. Baik, meningkat selanjutnya kita.